In pedana la società Ginnastica Ritmica Padova, squadra 3.